Ronju Mili bí Mising réngamé 2 nombori agerém gerra ngoluk Mising réngam sém bí lutipé émnapang médung. Ronju Mili bí 2 nombor agerém gerdung. Ronju Mili bí 2 nombor dalali agerém gerra ngoluk Mising homaj sém bí agoddo lutila supaksin ako édémípé lutikunam agerém gerro bomdung kungém émna ngolu tatpadung. So kapila ngo édémpé ludun Mising réngam émyémílo agoddo bí Mising TV émna launch takai, édé Mising TV do ngoluk Mising cinema kídídém kabegyé émna subscription do 99 ko pémílo kapayé émna édémípé bím raijé support la ngoluk Mising tanié support la 99 ko subscription do pégela mane odo kala dungai. So kapila édé apps do okkolan supak, kapé yokkangkun ngoluk Mising réngam sém bík okkom émna médun. Édé apps do 99 ko subscription do ngolum pémogela ngoluk Mising bíro bírmang kídí sé bím airupé asin ola odo pélígla Mising cinema kém kala dungai. Édé apps dé supak katokumabong kapila supak ako bí mane anupé lalen takkung Anu TV émna. So Mising réngam nolu kapé médang, supakké Anu TV dé agotké Mising TV démpé iyekune. Édé Anu TV dém launch kunam video dém ngo comment section dém gíala katonam. Ronju Mili bí 2 nombor dalali agerong bí gertíla dubong, bí business sémpak idung, ngoluk Mising réngam sok poisa luti kolopak gídung, 100 dok 90% kopé aiman komenongém bitak. So kapila édémpé bitan émyémílo Mising réngam nolu tu kindungaipé agot Mising TV do pégela kané tani kídí appíngé kinna dung. So édémíng silo ngo lukolo gídung. Jodi édémpé aipé apps dém solaila dula mamílo, majot dokké yokpak kumamílo ngoluk Mising tani kídí sém nom airupé support kumabong, kangkin kumabong émnam comment ém sin ngolu kapadung. Nolu sé screen so kabek dupé, édé Anu TV dém launch kunam comment section kídém gíala kamílo sé nolu katoka Mising réngam, nolu kapé émna médakji odokké appíngé comment toka. So ngo sé video sém bím ngo aimapé méla bonaimang Mising réngam. Jate mane agodíng kadémpé sé apps sé okolai iyekune émnam ko supak appíngé ngoluk Mising réngam doubt ko kadung. So Mising réngam nolu kapé émna médan guys, appíngé comment toka. Dokké Mising réngam sémpé anupé apps ko kulipé bonai kolo ba édíko korsa dak je édém appíngé kindak. So édém bím idak émna ngolu aimapé lukolo gímang. Jodi sé ager sém bí gerrop gela agot dokkémpé ada khoniapé mane majot dokké yokpak mokomílo ngoluk Mising tani kídí sé nokkolopé mane ajo kosin nom biswas yeku émnam dém ngolu supak lubila mabong, baki nok kota kintu supaksin nom public é support tíla dung aidak Anu TV dém, Mising TV dém mabegela Anu TV dém launch taku ngoluk kapé airupé mépopénam agomé. So Mising réngam odokké, Ronju Mili nomsin lupadung, nosin jodi ager sém aipé gerbom pomna mésudakmílo nosin lagi takok, nom ngangrung kopé aimapé méla sé video sém bonaimang, dokké kintu agot dokké démpé ikupé lagimang émnapé ngo sé video sém bonaidung. Dokké guys, silokké video sé sogolok bong nolu kapé médang Anu TV dém launch langkula, agotké Mising TV démpé iyekune na supak kédé duyar yene édém nolu appíngé pénamém mitpanyoka. Dokké guys, ngo giveaway video ko bonai takai, édé video dém nolu kamadamílo sé description dé link bila letak, odopé gíanggel appíngé katoka, silolopé ngo giveaway result dém bomang kumada. So, eikedin arang so ngo méla dung, giveaway video dok result dém nolum ngo séko winner list édém nolum léngkan kupé émna médung. So guys, arorung abong eikedin araso pangkunam dé.